Allahumma barik alaihi. Katarjun di waktu malam. Ulangi. Katarjun di waktu malam. Jangan kada ingat manukar minyak. Izinkan ulun mengucap salam, nang menyahut salam duitnya banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katarjun di waktu malam. Jangan kada ingat manukar amplang. Tadi ulun maucap salam, nang kada menyahut sandalnya hilang. Ini doa kada bagus. Mudahan pian berkah semuanya. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ilahul awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin, amma ba'd. Nah, buat ini ceramah. Sama-sama ulun muliakan. Para habaib, para syaraib yang tidak bisa disebutkan satu persatu, guru agama, para asatiz wal asatidah, Ustaz Ihsan, dan guru-guru yang lain tidak bisa disebutkan satu persatu. Wabil khusus sahibul hajat, sahibul bait, Bapak Syahrani Andai sekeluarga, kita doakan beliau dipanjangkan umur oleh Allah, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat, dan kita dikumpulkan di sini gambaran nantinya kita terkumpul dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Ustazah Qoriah MC, ulun lihat banyak MC sini nah. Tahu lah pian MC lah. Manggaduh cucu. Grup Maulid Nabi, ini grup Maulid ya? Apa nama grupnya, Bu? Al-Muttaqin. Di Banjar itu ada grup babinian jua, ulun takuni, jar ulun apa ngaran grupnya, Bu? Anisa jar sidin. Ngaran grupnya Anisa, tapi nang mancatuk lalakian baenam. Kita berataan hadirin wal hadirat, jemaah semua yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ulun lanjutkan, nang handak masuk surga angkat tangan mana? Nah, berataan handak masuk surga nih. Banyak banar urangnya ini. Ulun pernah manakuni kakanakan SD, jar ulun nang handak masuk surga angkat tangan, maangkat seberataan. Saikung kada maangkat, jar ulun kanapa pian kada maangkat? Jar abah masuk tantara aja. Nah, ulun kada ingat Babinsa tadi ada. Pak Kapolsek apa? Kepolisian. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di tempat yang mulia ini bersama-sama kita mentakzimkan Nabi, mengagungkan Rasul. Kita berselawat kepada Nabi di rumah kediaman Pak Syahrani Andai. Apa nama kampungnya tadi ini? Oh, Tarjun. Ulun pernah ceramah ngaran kampungnya nih Rungkang. Jadi jar MC, "Selamat datang Pembakal Rungkang. Selamat datang Kapolsek Rungkang." Untung ulun lain urang situ. Jakanya ulun urang situ, "Selamat datang Guru Rungkang." Ini Tarjun nih. Ini kada ingat tadi pembakal ada sini, pembakal. Kepala desa lah. Kalau kami di Banjar tuh pembakal. Pembakal, pemimpin banyak akal. Ada lagi di bawah pembakal tuh RT. Tahu lah pian kepanjangannya RT? Raja Tilik. No, menilik warga. Nah, menilik warga. Wahini memang zaman singkat menyingkat. Kakanakan wahini ngaran-ngaran urang ja diulahnya singkatan. Usman. Usaha mati-matian, status tetap teman. Ada lagi ngaran urang Sebastian, sering bersama tapi tanpa kepastian. Pasti madak status. Nah, kenapa? Selawat dan salam tercurah kepada Nabi dengan berkah Sayyidul Imam Rasul, membawa kita minaz zulumat ilan nur. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di awal tadi kalau kita berbicara tentang surganya Allah, ini tidak terlepas daripada takzim dan mahabbah kita kepada Nabi. Orang yang senang berselawat kepada Nabi, kullu maddahin li Taha abadan laisa yudam. Kullu maddah. Orang-orang mentakzimkan li Toha Rasul. Ini Toha kan gelar Nabi. Karena Nabi ini banyak baisi gelar. Toha gelar Nabi. Yasin gelar Nabi. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadil Amin wa alihi al-muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in. Mustafa gelar Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mustafa gelar Nabi. Orang yang senang mengagungkan li Toha Rasul, abadan laisa yudham, selama-lamanya hidupnya tidak pernah susah. Walaupun banyak masalah kehidupan, banyak problematika kehidupan, tetap ditenangkan hatinya, ditenteramkan jiwanya, jauh daripada penyakit-penyakit hati, jauh daripada penyakit-penyakit batin. Penyakit batin ini bukan sakit maag, bukan sakit liver, bukan sakit perut, itu bukan penyakit batin. Penyakit batin itu bila melihat tetangga nukar sepeda motor, asa mariap dingin awak. Nah, berarti ada penyakit batin. Bilanya orang nukar mobil marabau rabah. Nah, berarti ini penyakit batin. Dengan apa mencucinya? Di antaranya perbanyak berselawat kepada Nabi. Ulun kada ingat ibu tadi jadi ibu anggota dewan. Ibu Nur Taibah. Pak Haji Abidin. Kada ingat ulun tadi. Dengan banyak berselawat gitu. Karena Nabi yang kita takzimkan sekali lagi ini luar biasa. Kalau kita berbicara tentang lahirnya Rasul, berawal dari abah sidin bernama siapa, ibu-ibu, ngaran abah Nabi? Abdullah, mama Nabi Aminah, kai Nabi Abdul Muthalib, nini Nabi. Ulun pernah menakuni kakanakan SD nang maangkat tangan tadi. Jar ulun, siapa ngaran abah Nabi? Abdullah, mama Nabi Aminah, kai Nabi Abdul Muthalib, nini Nabi bini sidin. Maksud ulun tuh namanya. Nama sidin tuh Fatimah binti Amr. Nah, ben. Fatimah binti Amr. Abdullah seorang pemuda nang paling bungas di kota Mekah waktu itu. Nah, jadi abah Rasul ini pemuda nang paling bungas. Menikah dengan Siti Aminah di bulan Rajab. Nah, jadi sidin menikahnya bulan Rajab. Kalau Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah bulan Safar. Jadi pian jangan takutan pernikahan bulan Safar. Di bulan Safar hinip kada bepangantinannya berataan. Padahal Nabi Muhammad nikah Safar dengan Siti Khadijah. Bulan Rajab, Abdullah dengan Siti Aminah. Kalau kita hitung sampai Rabiul Awal, coba hitung sama-sama nih. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Zulkifli kada masuk tuh ngaran Nabi, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Pada hakikatnya 9 bulan dalam kandungan mama beliau. Pada hakikatnya 9 bulan dalam kandungan mama beliau. Bulan pertama sidin hamil, bermimpi dengan para nabi, di antaranya Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini menggambarkan bahwasanya anak yang akan lahir ini seorang nabi jua nih. Nah, jadi ini ibrah bagi pian ibu-ibu. Mohon maaf nih, bila pian tuh hamil di bulan pertama tuh, jar guru ulun, banyak tamimpi apa pian itu, insya Allah anak pian bisa jadi itu. Banyak tamimpi Pak Syahrani bisa jadi anggota dewan. Banyak tamimpi polisi bisa jadi polisi, tamimpi pembakal jadi pembakal. Banyak tamimpi pengusaha, pengusaha, tamimpi pedagang jadi pedagang. Banyak tamimpi disasai hantu. Supaya bagus, banyaki baca selawat Nabi, di kala hamil, melahirkan, banyaki selawat Nabi, berzikir. Ujar orang bahari, maayun anak kan dengan selawat Nabi. Nah, maayun ini, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'." Ada ini mohon maaf, maayun anak lagunya. Sakitnya tuh di sini. Pas anak menyamak, menyamak. Lagunya sakit. Bulan-bulan berikutnya bermimpi dengan nabi-nabi yang lain. Di kala menghamilkan Rasul, hamlan khafifa, sidin kada merasa uyuh, kada merasa berat, ringan. Wala tashku minhu alaman wala ilala, kada merasa apa-apa, kada mengidam. Coba kalau pian nih, ulun yakin nih, di sini pasti ada nang mengidam nang di luar akal manusia. Contohnya di Banjar tuh ada di Basirih, guru, ulun anak empat orang laki-laki, guru, keempat-empatnya nih mengidamnya sama. Ulun mengidam apa, Bu? Mengidam minyak angin. Minyak angin ulun buat dalam baras, barasnya ulun makan tiap hari. Ganalnya dasar kaya angin berataan. Di Sungai Lulut di Banjar mengidam cat. Untung cat tuh dicium sidin ja tiap hari. Di Kandangan mengidam sabun. Jar sidin sabun ni rasa pisang. Nah, di luar akal manusia, sabun rasa pisang. Ada jua nang mengidam handak mencium knalpot kendaraan. Jadi nang laki menyalingar, wah, nang bini mencium, tiap hari menyalingar dicium. Nang paling lucut mengidam handak menjapai gundul mintuha. Paksa mintuha begundul. Daripada cucu beliuran jar sidin. Nah, kakanakan. Oh, mengidam. Rabiul Awal dilahirkan Rasul. Detik-detik lahirnya Rasul itu dikelilingi wanita-wanita mulia. Datang perempuan pertama, Siti Aminah, sebentar lagi pian akan beruntung. Pian akan lahirkan seorang nabi akhir zaman. Tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Hawa, istrinya Nabi Adam alaihissalam, berada di sebelah kanannya Siti Aminah. Datang pulang perempuan kedua, Siti Aminah, sebentar lagi pian akan beruntung. Pian akan lahirkan seorang nabi yang mulia. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Sarah, istrinya Nabi Ibrahim alaihissalam, berada di sebelah kirinya Siti Aminah. Datang pulang perempuan selanjutnya, wahai Siti Aminah, sebentar lagi pian akan beruntung, pian akan lahirkan seorang nabi yang agung. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Asiah, dulunya istri Fir'aun di zamannya Nabi Musa alaihissalam, berada di belakangnya Siti Aminah. Datang pulang perempuan keempat. Ini perempuan ini bungasnya luar biasa dalam diri. Datang mendekati beliau, wahai Siti Aminah, sebentar lagi pian sangat beruntung. Pian akan lahirkan seorang nabi yang khuluqan wa khalqa, dengan fisik indah, rupa bungas dan akhlak mulia. Kenalkah pian dengan ulun? Ulun adalah Siti Maryam, ibundanya Nabi Isa alaihissalam, berada di hadapannya Siti Aminah. Detik-detik kelahirannya Rasul dikelilingi wanita-wanita mulia, di hadapan Siti Maryam, di kanan Siti Hawa, di kiri Siti Sarah, di belakang Siti Asiah. Ada ini beranak dikelilingi babinian jua, tahukah pian dengan kami? Sin, kamilah hantu beranak. Pernah lah pian melihat hantu beranak lah? Dulu di Banjar, di Kelayan, pada ulun tuh ada guru paguruan, paguruan nih jam setengah 1 malam karena belum belistrik. Waktu itu belum belistrik, sidin bulik ceramah nih melihat hantu seganalan. Maka hantunya tuh hirang, matanya sebigi di tengah. Baca ke sidin ayat kursi, kada mau bukah. Surah An-Nas, kada mau bukah. Surah Falaq, kada mau bukah. Mauk sidin, kuranjah hantu nih. Maka sidin pakai kendaraan ingkal bahari nih. Salingar sidin, kok salingar, digas sidin, jegum. Makanya motor satum terbang sidin. Motor satumnya ini batukup tarpal hirang. Lampunya kan sebigi di tengah. Akhirnya gigi rapai dagu talimbah. Nah, kada belistrik. Kemudian apakah sama lahirnya Nabi itu? Mohon maaf ibu-ibu, keluar di hadapan bukan yang lahirkan. Tidak seperti ini Nabi. Cahaya berputar-putar tas ari-arinya beliau. Cahaya ini maulak-ulak tas ari-arinya beliau. Cahaya ini berubah wujud menjadi bayi yang luar biasa. Berselimutkan sutra putih dalam keadaan sajidan, bersujud Rasul. Disambut oleh seorang perempuan bernama Syafa, ibundanya Abdurrahman bin Auf. Maka tangan Nabi ini menunjuk ke atas langit. Apa yang diucapkan Rasul? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Riwayat lain mengatakan beliau mengucapkan, "Ya Hayyu ya Qayyum." Wulida makhtunan. Nabi dilahirkan sudah berkhitan, sudah bersunat. Di Banjar tu ibu-ibu ada orang bersunat. "Cil, anak pian bersunat kah, Cil?" "Ya," jar sidin. "Bolehlah ulun melihat, Cil?" "Oh, silahkan masuk dalam kamar," jar sidin. Masuk sidin dalam kamar. Buka sidin tapihnya. "Alhamdulillah, Cil, anak pian bersunat langsung waras." Jar sidin, "Nang mana nang ikam buka?" "Nang di atas ranjang." "Tu lakiku." Rupanya nang anak ni tagulung ke bawah ranjang. Tabuka nang abah. Cucuk ai langsung waras. Mohon maaf ibu-ibu. Ini kisahnya pangaramput jua pang kira-kira. Mohon maaf, Bu Guru, guru. Sampai di mana tadi kan? Wulida makhtunan, sudah berkhitan, makhulan. Nabi ini bercelak mata nih. Maqthu'as surah. Tali pusar Nabi ini bersih. Wa kullu dabbati li Quraisy nataqat bi fasihil ibarah. Di kala lahirnya Nabi, binatang-binatang ini fasih berbahasa. Wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal am illa atat fi hamliha bi ghulamin barakati wa sa'adati hadzal imam. Semuaan babinian nang hamil waktu itu melahirkan semua. Jadi kala lahirnya Nabi, melahirkan semuanya dan anaknya ini gulam. Gulam ini laki-laki semua. Berkah Sayyidul Imam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kalau pian, mohon maaf nih, pian nih melahirkan wahnan ala wahnin. Sakit. Makanya kakanakan jangan wani, wabil khusus mama. Karena mama nih wahnan ala wahnin, sakit. Makanya macam-macam bahari itu orang bacaan-bacaan beranak. Nini ulun tuh melajari singkalang, singkaling, tempurung, bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, keluarnya di lorong situ, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini bacaan orang bahari bujur ini. Tapi orang yakin, orang bahari membaca bismillah aja ke timbul di banyu. Wahini baca bismillah dasar timbul, timbul hilang orangnya. Makanya kakanakan nih jangan wani lawan kuitan, wabil khusus mama nih. Ini kada turun sekolah. Jar mamanya, "Nak, tu guru pian lewat, Nak, pian kada turun sekolah nih kada supan kah?" Bersembunyi. Nang bersembunyi itu, Ma ai, pian, Ma ai. Wah, kenapa maka mama disuruh bersembunyi? Ulun tadi, Ma ai, mengirim surat kada turun nih, alasannya memadahkan pian meninggal dunia. Kada beadab sama sekali kakanak nang ini. Abah sakit mata, ambil pang, Nak, obat tetes mata, Nak. Di mana, Bah? Di atas TV. Oh, nang tutupnya oren nih, Abah. Ya, baca pang aturan pakainya dulu. Teteskan dua tetes, diamkan selama 2 menit. Titikakan, titikakannya ai. 2 menit kada kawa membuka abahnya. Apa mereknya, Nak? Alteco. Kada beadab sama sekali kakanak ini. Tapi ibu-ibu nih ada nang abah nih, mohon maaf nih, rambut sidin panjang digundul sidin, disingut manting dilarap sidin, janggut tabal dikarik sidin. Kira-kira jar sidin, aku nih serba bacukur bisa kada pinandu pang anakku lawan aku nih. Ngaran sidin Haji Badrun, mohon maaf nang sama suaminya. Maka nang anak nih pas di muka rumah. Nah, pura-pura mentes nang anak nih pinandu kada nih. Nak, Nak, umpat batakun, Nak, rumah Haji Badrun di mana, Nak? Langsung nang anak bukah ka dapur mendatangi mamanya. Ma, Ma, jar anak, selawas begundul nih abah tapi ingat lagi, Ma. Padahal tahu ai pada abah saurang. Pian ibu-ibu jangan sampai keluar kata-kata kada bagus dari mulut pian nih. Karena nang cepat kabul tuh bila kata kada baik. Ini mama. Seorang imam di Masjidil Haram, ngaran beliau Syekh Abdurrahman As-Sudais. Di masa kecil beliau, beliau ini terkesan nakal. Bila mama sidin menyiapkan makanan, simbur sidin lawan pasir. Bila mama sidin menyiapkan makanan, dipurupui sidin lawan pasir. Walaupun sedikit jengkel, mama sidin tidak pernah keluar kata-kata kada bagus. Melarang dan menyuruh, beliau selalu melafalkan kalimah, "Imam besar, imam besar keluar." Nah, jar mama sidin. "Imam besar masuk. Imam besar jangan lakukan ini. Imam besar stop." Sampai sekarang beliau menjadi ketua imam besar Masjidil Haram karena kata-kata yang keluar dari mulut seorang ibu selalu imam besar. Dan kalau ke kota Mekah tuh bila ada melihat imamnya tuh lamak, janggut sidin tebal, janggut sidin nih. Membaca ayat tuh melengking, berarti sidin nang didoakan mama sidin tadi jadi imam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sidin melengking. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tapi baik sidin pang jauh ni contoh. Ada urang jadi imam nang hafal ayat dua butingannya, qul ya lawan qul huwallah. Jar kakanakan giliran kai ini, qul ya pasti qul hu nang ini. Rupanya kai ini mendangar, gengsi jua jadi kai aku, ku ganti kanakan ai, ganti sidin lawan nang inna-inna tuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Selamat rakaat pertama karena inna a'taina hafal. Rakaat kedua, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inna a'taina sudah. Jar sidin inna nang apa lagi sabutingnya nih. Sambil maingat-ingat dilagu-laguakan sidin. Inna takang. Inna tagana. Pahabisannya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayat Quran jua gini. Jadi ibu jangan sampai keluar kata-kata kada bagus. Ini anak di rumah dikiau tuyul. Jadi ulun tahu ada urangnya di Banjar, tapi ulun kada madahkan di mana tepatnya. Tuyul, tukaran pang sana baras, tuyul, tukaran pang iwak. Akhirnya duit bahilangan terus di rumah. Jangan sampai keluar kata-kata kada bagus dari mulut pian ini. Kembali nih, Nabi dilahirkan khuluqan wa khuluqa, dengan fisik yang indah dan akhlak beliau mulia. Makanya digambarkan dalam syair-syair maulid, hidung Nabi itu seperti huruf alif. Nah, kal harfil alif, seperti huruf alif. Bibir beliau seperti huruf mim. Alis beliau tebal, dahi beliau lebar, dagu sidin meruncing ke bawah, janggut Nabi Muhammad segenggam panjangnya, gigi Nabi jarang tersusun rapi gigi Nabi. Bila Nabi ini tersenyum, tabassum, keluar nur dari giginya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Habib Ali mencatat dalam Samtud Durar, fi jannatin ma syakani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khayyama, illa likaunil hibbi fiha khayyama. Seandai aku masuk surga, jar Habib Ali, kada handak melihat bidadari bungas. Bila masuk surga kada handak memakan nang nyaman-nyaman, masuk surga kada handak melihat pemandangan indah. Apa nang ku kehendaki? Aku hanya menghendaki memandang wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh karena itu jangan sampai kita kada berselawat kepada Nabi. Nah, selawat Nabi kadang diisi dengan nasihat-nasihat agama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Diisi nasihat agama. Ridha ayah ibumu, ridha Allah padamu, murka ayah ibumu, murka Allah padamu. Diisi nasihat agama. Kada bisa bahasa Arab, bahasa Indonesia berselawat. Wajahmu bagaikan bulan purnama, Allah, Allah. Bahasa India. Boleh. Ulun katuju lagu India. Pian handak mendengar ulun lagu India lah. तुझको देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम. Tahu lah pian artinya? Tahukah pian neraka jahanam? Kaina pian bisa dibanam. Bila wani lawan laki. Tapi sini kada ada, orang solehah semuanya. Dan Nabi bukan hanya fisik indah, rupa bungas, tapi Nabi Muhammad ini akhlak mulia. Kita ambil salah satu akhlak Nabi, beliau digambarkan bijak bagaikan seorang pedagang. Falsafah atau filosofinya orang berdagang, orang berdagang ini selalu husnuzan lawan orang. Lewat di toko sidin nukar selawar kapa, nukar baju kacil, nukar baju kabu, beduit atau kada beduit, orang lewat disangka beduit. Husnuzan. Coba kalau pian selalu husnuzan di kampung tu kada mau tapahualan orang. Ini kasihan kai handak mudik mulai Banjar ke Amuntai sana, sampai di Martapura aja kai, "Pir, aku sakit parut, Pir ai." Jar supir, "Tu perasaan pian haja, Kai ai." Sampai pulang di Binuang, "Dasar sakit parut aku." "Itu perasaan pian haja, Kai ai." Sampai pulang di anu situ di Rantau, "Dasar bujur sakit parut, handak beol aku." "Itu perasaan pian haja, Kai ai." Sampai di Kandangan, mohon maaf, mendingur bebau. Jar supir, "Ni bau apa, Kai?" Jar kai, "Itu perasaan ikam haja, Pir ai." Amun perasaan-perasaan tarus, nyata-nyata aku handak behira, jar kai. Husnuzan. Husnuzan. Anggap baik lawan orang. Nabi orang yang bijak. Nabi ini aib sesama aja Nabi apa melindungi Nabi. Apalagi ben aib suami jangan dikisahkan, keburukan suami jangan diceritakan, kekurangan suami jangan diumbar-umbar ke orang. Nabi aja sahabat ditutup Nabi. Pernah Nabi berkumpul dengan para sahabat, ada sahabat ini bakantut, mohon maaf. Lalu model bahasa kita tuh bisa si anu bakantut, bisa si anu bakantut, si anu bakantut. Ada nang baucap, kena ketahuan aja siapa nang bakantut bila berwudu salat isya, siapa nang batal wudunya berarti itu nang bakantut. Nah, akhirnya ketahuan nih. Nabi orang yang menutup aib. Apa nih, Pak? Jar Nabi, "Wahai para sahabatku, barang siapa nang tadi memakan daging unta, silahkan berwudu semuanya." Maka berataan makan daging unta. Tapi bukan berarti makan daging ini membatalkan wudu. Akhirnya berwudu semuanya. Kada ketahuan siapa nang bakantut, hebatnya Nabi. Tutup aib. Bisakah Nabi bagaya? Bisa. Ketika makan korma dengan para sahabat, Sayyidina Ali ini, wadah Sayyidina Ali diandak di hadapan Nabi. Bila Sayyidina Ali makan korma, bijinya diandak di hadapan Nabi. Bila makan korma, bijinya diandak di hadapan Nabi. Maka jar Sayyidina Ali manggaya, "Ya Rasul, pian ini apakah lapar banar kah, ya Rasul?" "Wah, kenapa?" jar Nabi. "Banyak banar buktinya biji korma di hadapan pian, berarti pian lapar kah, ya Rasul?" "Justru engkau," jar Nabi, "yang paling lapar, wahai Ali." "Wah, kenapa?" jar Sayyidina Ali. "Sampai bigi-biginya kam taguk," jar Nabi, kada lagi biginya. Ini candaan Nabi luar biasa. Bagaya. Bijak. Pian pun kalau ada problem rumah tangga, hadapi kebijakan. Jangan kayak di Banjar kada ingat nukarakan martabak aja, nang bini minta talak tiga. Ini kejadian nyata terjadi. Martabak aja kada ingat. Padahal kadang-kadang suami banyak urusan, banyak dikerjakan, banyak nang digawi, kada ingat. Maklum ibu. Tapi ada jua nang laki dasar kada paingatan, nang bini pamamaian. Urang 4 malam berturut-turut, saruan arinya hujan, jar nang bini, "Abahnya, bawa payung abahnya, bila tatinggal awas." Akhirnya tulak sidin saruan, sakalinya tatinggal, bamamai bininya. Malam isuk hujan pulang, bawa payung pulang, tatinggal pulang. Malam ketiga tatinggal. Ini malam keempat jar nang bini nah. Ampat kali sudah nukar payung, jangan sampai tatinggal lagi. Akhirnya tulak saruan Nabi, takutan disariki bini, mulai Al-Fatihah sampai doa dipingkuti sidin aja payung, takutan sariki bini. Kahimungan payung ada, empat kawan bersepeda. "Alhamdulillah umanya, aku ingat malam ini umanya. Ini payung ada, kada tatinggal lagi." Jar nang bini, "Pian payung tabawa, sapida pian mana?" Gara-gara maingatakan payung, sapida pulang tatinggal. Dimaklum ibu-ibu nih, suami nih. Kadang kada ingat. Lihat Siti Khadijah tuh. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. Siti Khadijah ini, sidin Nabi Muhammad lapar aja paham. Bila Nabi Muhammad tuh duduk pina miring sedikit, maka sidin cepat memasak makanan untuk Nabi. Ada nih laki pina duduk miring sedikit, jar nang bini nih kebiasaan sudah pasti handak bakantut nusia. Ulun ibu-ibu kaingatan ada supir taksi, supir taksi ini pangantutan, 3 menit paling lawas bakantut. Oh, sidin manyupir, bila 3 menit, put, takantut. Belah 3 menit, oh, takutut. Akhirnya sidin supan, kaya apa akalku, jar sidin, mencari akal nih supaya urang jangan mandangar lagi bakantut. Akhirnya sidin dapat akal. Bila setiap kali bakantut, picik sidin klakson. Nya, potet, langsung menyambar. Bila panjang kantutnya, panjang klaksonnya, potet, jar sidin. Rupanya ada paninian di higa, jar paninian, "Upir, coba pang kam tuh jangan sepicik-picik lagi klakson. Karena bila ikam memicik, bebau," jar. Pangaramput jua kisah. Pian ibu-ibu, tanda jar Nabi itu seorang istri itu handak masuk surganya Allah. Sidin itu salah dengan suami. Kada salah dengan suami. Umpamanya suaminya ini ada salah sedikit. Apalagi sidin yang salah. Maka tanda istri itu atau indikasi seorang istri itu akan masuk surga jar Nabi, dia cepat meletakkan tangannya di atas tangan suaminya. Nah, maancap maandak tangan di atas tangan laki. Seraya terlontar kata-kata indah dari mulut sidin, "Wahai suami ulun, ulun tidak akan bisa tidur sebelum pian ridho kepada ulun. Ulun tidak akan bisa tidur sebelum pian ridho kepada ulun." Ini tanda jar Nabi, bini itu masuk surganya Allah. Tapi kalau bini handak masuk nerakanya Allah, "Wahai lakiku, aku kada kawa guring sebelum mengacak muha ikam." Tapi di sini kada ada, ini istri solehah semua. Istri solehah semua. Makanya suami istri itu harus ada kasih sayang. Ada pepatah mengatakan, pepatah Arab, "An-nikahu bila hubbin kal laili bila najamin." Satu perkawinan tanpa percintaan bagaikan malam tanpa bintang. Nah, kan ada pepatah. Ini bagian bukti daripada hasil percintaan. Anak pian kah? Oh, ungas orangnya kekanak nih. Di Banjar tuh ada anu, kakanak tuh cerdas. Datang pada mamanya, "Ma, ulun tadi, Ma ai, ditakuni guru, Ma ai, sakalasan cita-cita. Ulun nomor 2 ditakuni. Nang pertama kawan ulun ngarannya Timah. Lalu Timah ditakuni, jar bu guru, 'Timah, cita-cita kamu apa?' 'Ulun handak menjadi dokter supaya ulun beisi rumah sakit sendiri, supaya ulun beisi rumah sendiri, supaya ulun membahagiakan mama abah ulun, supaya ulun membahagiakan laki ulun kaina.' Nah, itu cita-cita Timah, Ma ai. Imbah tu nang kedua ulun ditakuni cita-cita. 'Imbah pian cita-cita apa, Nak?' 'Ulun bercita-cita, Ma ai, handak menjadi lakinya Timah.'" Ini kakanak nih cerdas. Karena Timahnya sugih. Jadi cita-citanya handak jadi laki Timah. Kembali kita nih. Jadi apapun hadapi dengan kebijaksanaan. Salah satu akhlak Nabi sebuting lagi nih. Nabi Muhammad orang dermawan. Ini menjelang akhir. Karena orang yang dermawan, bal yazdad. Bal yazdad. Selalu, yang kedua kaya kikir. Orang kaya tapi kikir. Oh, beliau luar biasa nih mengadakan maulid Nabi seperti ini. Ini bagian daripada wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah, untuk membahagiakan lahir batin. Banyaki berinfak. Tadi ini mohon maaf, di Banjar tuh ada tuan guru umur 90 tahun sudah sepuh. Datang kepada sidin, "Guru, ulun bahadiah lawan pian nah, Guru, 20.000 nah, Guru. Tapi tolong kena sembahyang hajat 12 kali, batahlil 13 kali, batamat Quran 16 kali, sembahyang hadiah 21 kali. Nah, Guru, 20.000 nah, Guru." Nah, gurunya menggatar-gatar mancalok kantong. Jar sidin, "Aku manambahiakan nah 30," jar sidin. "Kam gawi saurang haja," jar sidin. Banyak banar sidin permintaannya. Sembahyang hajat 21 kali. Di Banjar tuh ada ibu-ibu, tuan guru pas mau khutbah takantut, mohon maaf. Alhamdulillah, put takantut. Maka mikrofon sabigi ampah ka sidin. Maka sakampungan ni mandangar sidin bakantut nih. Karena orang sakampung mandangar, supan sidin. Madam, madam sidin ke kampung orang. 15 tahun di kampung orang. Kira-kira jar sidin sudah 15 tahun ni mun aku bulik ke banua, ke kampung, kada ingat lagi kalau pada aku nang bakantut bahari ni. 15 tahun dah lawas banar dah. Akhirnya sidin bulik 15 tahun ni ke banua. Batamu kakanakan umur SMA. Takuni sidin, "Ikam pabila lahir?" Jarnya, "Ulun lahir nang pas khatib takantut." Ingat haja pang sidin. Yang ketiga, Allah akan benci kepada orang nang tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Nah, sudah tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Di Banjar tuh mohon maaf, ada aja masih paninian nang parak 70 tahun ke pasar nih beseror lejeng nang kata kantat tuh. Banyak. Saking ketatnya tuh kada kawa memasang pasal berminyak lamak sebelah sini dulu, kada kawa memasang. Mohon maaf ibu-ibu, pian boleh bakantat-kantat tapi untuk suami. Ini contoh nih, mohon maaf nih kisahnya sedikit anu nih. Di Banjar tuh ada kai tuha kawin, ini cerita terakhir. Nang kai ini umur 94, nang bini 90. Maka sidin kawin. Dalam rangka menyenangkan hati suami, nini ini malam pertama baju transparan sidin. Oh, nini masuk dalam kamar, manilik kai, kada ada komentar kai. Malam kedua nini dalam rangka menyenangkan hati suami, nini babaju kantat pulang. Masuk pulang nini, cangang pulang kai, kada ada komentar kai. Malam ketiga mohon maaf nini kada sing bajuan. Masuk nini, cangang kai, hanyar kai komentar, "Ni," jar kai, "kanapa baju kumal dipakai?" Dikira kai baju kumal, pada awak kandur berataan. Mohon maaf tuh vulgar sedikit. Tuha jangan sampai kada kembali ke jalan Allah. Khairul umur ausatuha jar Nabi. Sebaik-baik perkara itu nang sedang-sedang aja jar Nabi. Termasuk ceramah pun sedang-sedang jua, jangan tulah lawas. Jadi dapat ulun simpulkan bahwasanya Nabi dilahirkan khuluqan wa khalqa, dengan fisik yang indah, rupa bungas dan akhlak mulia Nabi. Di antara akhlaknya Nabi, bijak bagaikan seorang, apapun masalah kehidupan kita, hadapi dengan kebijakan, hadapi dengan arif bijaksana. Dan Nabi Muhammad termasuk orang dermawan, orang dermawan berkahnya bertambah, bertambah, dan terus bertambah. Mudah-mudahan kita semua dosa-dosa diampuni oleh Allah. Dosa abah mama kita, dosa jiran tetangga kita, dosa para pemimpin kita, dosa guru-guru kita, dan kita barataan dapat syafaat Nabi. Dikumpulkan dalam surganya Allah, meninggal kita pun nanti husnul khatimah. Amin. Allahumma. Demikian dapat disampaikan. Salah khilaf mohon maaf. Al insan mahallul khata wa nisyan, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.